Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ warning mi wee kä yɛn nɛy ti kɔn liŋ kɛ jɔw ɛmɛ. Cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ di yɛn ɛmɛ di yɛn ɛ liŋ kɛ thuɔ̱kdɛ cɛ gɔaa kɛ ram mi tɔt, cɛ gɔaa kɛ ji̱ cieŋ ala family. So thop ni warning, okay? Cɛ go̱r ɛn ɣöö di yɛn ɛ continue kɛ ɣöö di yɛn ɛ guic ɛn video ɛmɛ. Raan guic ɛ kä ruaadɛ, kiɛ raan liŋ kä ruaadɛ gua̱a̱m cɛ rɔɔdɛ guɔ̱k thi̱n. Kɛ ɣöö kä ɛn thok Nuɛr ɛmɛ ruac kɛ nɛy ti bä video diɛn lɛp gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thok Nuɛr ɛmɛ bec bec. Ti rɛydɛ tëëkɛ question buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti cɛn go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan derɛ kɛ liŋ kä kɛ nɛy ti tiɛɛni kiɛ family, cɛ gɔaa kɛ family, please laŋä yɛ. A jɛn ɣöö kɛ nhiam mi cä video lath gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV, bä warning bä jɛ thöp kɛ nhiam kɛ ɣöö ci raan cɛ jɛ bi guic. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram ci ben tɛ̈ gua̱a̱th ɛmɛ, please cu guic woc rɔɔdu. Mi dɔ̱ŋ ti kɛ ni ti tiɛɛni kɛɛl cɛ gɔaa kɛ ɣöö dee rɛy liŋ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn ɔm di yɛn la lät ɛ nyɔk cɛ gɔaa kɛ family bä. Ni ti bi ruac gua̱a̱th ɛ ti ɛnɛ, dhɔɔl kɛnɛ gua̱a̱r ti mɔŋ kɛ mɔŋ mi bec bec mi ti rɛydɛ tëëkɛ kuëëth kiɛ tëëkɛ thieny ti bec bec ɛlɔ̱ŋ ti cɛn go̱o̱r ni ɣöö ji̱ ram mɔ dee rɛy kɛ liŋ. Gɔaa cuɛ jiök ɛn yɔ cu lar ka̱n ɛ warn, cä ji̱ warn, cä ji̱ moc kɛ warning, okay? Please cu jɛ guic ɛn video mɛ jɛn da̱a̱n dee lar. Ci ka̱m second tɔt kä ruaadɛ. Gɔaa yɛ. Gɔaa cɛ rɔɔd woc. Gɔaa yɛn nɛy ti kɔn nhɔakä jɛn ɣöö banɛ mɛ liŋ ɛn kua jɛ guic canɛ jɛ liŋ, so please. Generation dan cɛ wee jiäk, so canɛ jɛ liŋ mɛn luɔrɔ gua̱th mɛ. Cɛ la ni nɛy ti ram mi mɔ ci ram mɔ mi kui̱ run kɛ kiɛ family ci kɛn ɛ guic, okay? Ɛ jɛn dan lar yɛ. So canɛ jɛ guic yɛn nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ lɛm runkun. Kä guic dan kä ruaadɛ kɛ speaker cɛ rɔɔd guɔ̱k kä ruaadɛ bi cu liŋ mɛ dan lɛ rɔɔd canɛ jɛ liŋ. Question bec bec ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ thiec ɣöö dee wut mi tɔ̱cɛ kɛnɛ ciek. Ŋu la liɛl wi̱i̱ a puɔt kɛ jɛ sperm ti kɛ liɛlɛ. Oh my God. Okay. Wanɛ wa. Ala paw rut kɛ kiɛ diw. Tuɔɔk a piny, my friend, bɛ kulɛ ben nhial. Okay, kä thiec dɔ̱diɛn jɛn ɛ mi jɛn ɛnɔnɔ. Mali. Mal ba iŋi̱i̱c jiäk Dan Konjo walɛ. No, I'm a bad boy. Dan Konjo yɛn ɛ mal. Wut mi kerɛ kɛ run wa. Ŋi̱i̱n ɛ la ta̱dɛ. Kä wut mi cɔɔdɛ ɔr ŋu la ta̱dɛ kɛ jɛ cäŋ ci wut nɛn nɛn ɛ cɛ cuël ji̱ tɔ̱r kɛn wa. Wa kuël ɛ kuën thi̱n ɛ la cɔɔdɛ cäŋ. Nya ɣɔrɔ dɛ ya. Ay, ay. Nya, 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 ga, ga, nya, nya, ba follow, nya, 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 ba follow, ba follow. Ba follow, nya, ba you follow right now. My friend, she's my wife now. Don't be worried, she's my fiancée. Nya, ma ji̱ ti cieŋ wa, cieŋ wa, cieŋ damar. Nya, ma ti wä nyɔ. Sakadis. Wut wi̱i̱ liɛlɛ ila tëëkɛ mi̱em mi dhok dhok. Question mɔ kä ruaadɛ. What kind of question is that? I don't have to. Gua wä thi̱n. Christ. Hallelujah. Ɛn ci wi̱cdɛ kulɛ yic cä kul diɛl nɛn diaal lan a guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n a cɛt kɛn kɛ diɛl wut kɛ lan. Okay, okay, okay. Kä ram ɛn an a guic lat ci jɛ ko. Mɛ ci ku thiec kɛ wɛ ci ku thiec ni jɛ ko mɛ cɛ yɛ thiec jɔ. Ci cɛ ku. Ɛn ca jɔ ko di dia. Ɛn ca jɔ ko ji̱ nyin cieŋ mi ca kuɛn ti ni gat cieŋ du moc. Cɔw du ko la mɛn kɛ kua. Cɔw du mi cɛ niɛn kɛ wɛ. You know that. Ca wi̱c yɛl mi te mi ci jek thin. Put a babu. Here. Nah. Woro do ya jɛn. Woro. Ina gɛ na na yi pɔc. Woro do na kɛrɛ ra ya. Di kulɛ luɔ̱c ni jɛ di dämaar gɔaa kɔn go̱o̱r ni baŋɛ. Kualɛ luɔ̱c ni ŋuthɛ. Ni mi mɛ dhɔk dhɔk. Okay. Every time mi canɛ ben kä ruaacni thoŋ Nuɛri, ya, te dek ran jakä jakä wi̱i̱. Kɛ ruaacni tha̱a̱ŋdiɛn ka̱n kɛ mi liŋ ri tɛkädä. So mi ci liŋ ɛn ɣöö cä wee nɛmɛ cu jɛ guic ɛn video mɛ. Please do not watch that video. Ɛn ni mi ti kä ruaadu ci ji̱th moc kɛ speaker ku, then bi kulɛ liŋ. So canɛ lɛn kɛ thoŋ Nuɛri bɛc bɛc. So jɛn danɛ go̱r di nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal. Bɛc kɛ ti bɛc bɛc gär.